Wrth i ni nodi diwrnod rhyngwladol gwirfyddolwyr, hoffwn ddiolch i bob un o gwirfyddolwyr gwych yma yng Nghymru am y gwaith maen nhw'n ei gwneud bob dydd. Eleni, mae yn gwirfyddolwyr a'r gymunedau ym maint ein ei gwasanaethu wedi wynebu heriau anodd. Mae'r pandemig wedi achosi llawer ohonom yn teimlo'n unig. Mae ein gwirfyddolwyr wedi bod yn llusern gobaith i gymunedau ledled Cymru ac wedi chwarae rhan hanfodol yn ein hamateb i COVID-19. Bob dydd, maent wedi bod allan ar yr enghflaen gan roi eu hamser i gefnogi'r bobl fwyaf bregus. Rydym hefyd wedi gweld cynnydd yn nifer o gwirfyddolwyr yma yng Nghymru. Ledled y wlad, mae cymdogion wedi dod ynghyd i brynu siopa i rai ar oedd gwarchod. Mae bobl wedi cymryd amser allan o diwrnod i ffonio rhywun a oedd wedi ynysu i sgwrsio. Ac mae grwpiau defnyddio eu sgiliau creadigol i greu offer hanfodol i eraill eu defnyddio. Mae cymaint ohonom mewn rwy ffordd wedi cyfrannu at yr ymdrech aruthrol i cadw Cymru yn ddiogel. Mae'n bwysig nodi bod ein gwirfyddolwyr wedi dod â chymunedau yn agosach at ei gilydd. Rwy'n falch ein bod wedi gallu buddsoddi dros 4 miliwn ychwanegol i helpu darparu adnoddau i gynnal gwirfyddoli a gweithredu cymunedol wrth i ni wella o'r pandemig. Bydd yr arian hefyd yn helpu datblygu ein sailwaith gwirfyddoli er mwyn sicrhau model mwy cynaladwy o wyfoli ar gyfer y dyfodol. Mae cymunedau ledled Cymru wedi elwa o waith anhygoel gwirfyddolwyr. Mae eu hymrwymiad anhunanol yn rhywbeth y gall bob un ohonom fod yn falch ohono.